Welcome back kuri ase aji bi. Eke logot sai thakibo. Aibi sabo. Hello viewers, welcome back kuri ase aji bi. Moi toh tanki, pani tanki kinaka banai, moi banai etu hi dikhai thaka manu ase. Aji bi first starting kinaka kuri, 10,000 liter aro 50,000 liter aro 2000 liter etu khan sob banai kena thake. Yate aji shuru kura tu hoile 2000 liter banabole jaga shuru kuri ase. First to last tak dikhabo, sai thakibi apni khan. Aro moi la channel te notun ase koile apni khan subscribe kuri napahoribi, like, share kuri dibi. Video bhal lagise koile tu skip nokuri na sai thakibi, last tak dikhai dibo. Etu 10,000 liter foundation ase. First frame di kena he soling dibo. Tar pasot te he jali bandibo. Ena koi kena he shuru kuribo. Root bandibo eneka khara khara. Etu nishina te post dibo nalage. Bishi bhag para etu ke post di kena root tu loss kuri thake. Etu te post nadile bi ekdam easy para hoi jabo. Mati te bi olop tu ghusibo lage, 1 feet, 2 feet eneka. Tetya he support pai ase. Root banda sabo. First jali bithor side inside te para bandibo. Eneka kuri kene bithor side banda pasot te bahar. Rati hoi jabo etya. Upai nai, root adha toh bandise. Olop complete hua nai, rati hoi jaise. Light jolai kena he bandi ase. Etya toh bishi deri hoi ase. Koi kiman time hoise? 7, 7 baji hobole ase, charibo etya toh. Light jolai kena banda, kali morning he log kuribo etya toh. Kam shuru kuribo. Jali adha bandi na rakhi dise. Etya first step laga aji tu dhalai dibole shuttering kuribo. Etya ekdam 6 baji ase, shuttering shuru kuribo. Etu ekjon para tu hoile masala nap kuri ase. Duijon para shuttering shuru kuri ase. Etu nishina tanki banabo koile bishi jon nalage. Dui tinjon para he aram para banai ase. Duijon manu para shuttering kuri ase, ekjon para masala nap kuri ase. Tai masala banai khatam hoise koile tu dhalai dibo. Moikhan shuttering kura bi olop complete hua nai. Tai bi masala banai ase. Ekjon manu para technique masala kinaka banai, kam experience hoile tu ekjon manu para he char bag, panch bag laga tu aram para milabo pare. Tai shuttering kuri ase. Tinta muk nipple ulai dise. Jaga bi ekdam bhal ase. Etu area tu hawa pani ekdam sunlight mari ase. Etu manu he bishi masala banabole tu bhal ase de. Shuttering tu hoile bithor side tu khatam hoise, bahar hua nai. Etya tu dhalai dibo. Adha adhi na masala banai kena dhalai di ase. Rati hoi ase. Aji bi dhalai tu khatam hua nai. Acha, dhalai dia bi eneka di ase. Manu khan toh kineka dibo? masala dhalai dhalibole napare na bishi dukh pa khan bi ase. Easy hi dhali ase tate tokta mari di kena. Dhalai tai ekla enakai na banai thake. Bishi bhal manu ase. Rati hoi ase, dhalai toh khotom hwa nai. Toh rati hoi jaise toh. Hoile bi upai nai. Dhalai toh khotom kuribo. Eneka kuri kene hi chari dibo. Adha adhi chari dibo koile bi olop thakise na. Etu nimite hi eneka chari di ase. Khotom hoi kene charibo bhabna kuri ase. Town toh hoise, bosti toh pura rati hoi jaise. Ama khan toh light cholai kena. Etia toh khushi paise. Dhalai bi khotom hoi kena. The last finishing toh tokta level dhalai kuri kena chari di ase. Kali morning hi etu shuttering khuli dibo. Next second step wala hi aro dhalai kuribole ase. Aji rati toh akhi te olop din te bhat khaise, etia bhat bi nakhabo ko ase etu khan. Toh dal bhat fry kuri ne khabo. Etu ase. Etu fry hi khai ase. Jungle te buhi kena, ghor te boha nohoi de, jungle te boha ase camp te. Etu morning hoise etia toh. Kali rati dhalai kuri dia toh etu ase. Etia shuttering khuli ase, second step. Aji din te aro dhalai kuribo. Etu sob khuli kena aro upor te shuttering kuribo. Etu ase. Bishi jun para koi ase, kam toh bhal ase koi kena. Aji toh second step wala dhalai dibole ase. Dhalai nap kuri ase. Etu ase aro second step shuru kuri ase. Masala bi nap kuri ase. Etia toh dhalai dibo bhabna kuri ase. Bithor side toh complete hoise shuttering kura. Etu bahar side olop baki ase. Tai dhalai nap khotom hoise koile toh dhalai dia shuru kuribo etia. Banai ase. Ekdam easy etu para. 10,000 liter ase. Etia toh dhalai dibo koina, etu upor te uthi na ase, majang upor te. Etu dhalai milai ase etia. Sai thakibi. Ai, ai, ai. Dhalai bishi mari ase de. Haiya, ekdam dukh pura khotom hoise. Etia shuttering khuli ase, koa nishina. Up hoi ja para toh olop dukh pai. Ucha hoi ja para toh. Etu 7 feet ase, 8 by 8 inside. 10,000 liter. RCC dhalai. Water tank, plaster. Bithor side plaster kuri ase. Etu pasot te, bithor side plaster kura pasot te etia bahar kuribo. Bahar bi eneka kuri ase. Bithor side, bahar side pura polish dia shuru kuribo. Etia gola maribo, ena hoi kene last finishing chari dibo. Gola mari ase etia side side te. Complete howa bi dikhabo. Complete howa pasot te kineka ase. Evening hoi jai ase, etu para bhal para clear nedikha hoise. Last finishing polish dia toh bahar side kineka di ase, kineka ase, etu dikhabo. Ekdam sapha te para kam kuribo lage, sapha kuri kene. Etia last finishing etu ase. Etia chuti kuribo koina light khan uthai ase, finishing kuri kene. Apni khan bi video sai thakise koile like, share kuribole napahoribi. Channel te notun ase koile subscribe kuribo napahoribi. Hodai koi thake moikhan toh 2000 liter eneka shuru kuribo, eneka. Sabi, etu ase 2000 liter, ita para banai ase, etu 5 by 5 ase, outlet ekta ase, etu incomplete te ase. Etia rati hoi ase na, etu para eman te hi end kuri ase. Next time kuribo, sai thakibi. Thank you.